mes couilles, quand mon vie se dresse, gros comme un membre de mulet, plaisent aux doigts de ma maîtresse comme 2 grains de chapelet. Pignotant, frisotant ta chevelure blonde, pressotant, suçotant ta bouchette d'œillet, baisetant, langotant, amorcillant l'accès, mordillant ce téton, petite pomme ronde, baisetant ce bel œil, digne soleil du monde. Étreignant, remuant, mignotant les délices, haletant d'aise, épris, vaincu, perdu, pâmé. La période baroque est née au milieu du XVIe siècle et s'est terminée à la fin du XVIIIe siècle. C'est un mouvement artistique qui concerne la peinture, l'architecture, la littérature, la musique. En ce qui concerne la France, nous nous arrêterons au règne de Louis XIV, pour lequel, en fait, le classicisme s'épanouit. Quand je touchais sur vous, cuisses, tétins, cou, fesses, de votre con jouissent un peu vous qui ainsi son con vend. Tout homme devient fou, tant soit sage et content, s'il met de tout son cœur à aimer un content. On devrait un tel homme assommer et confondre, qui sa force et vertu va dedans un confondre. Ainsi, mon bien-aimé, tant que le nerf lui tire, me contemple et me plaît. Puis de lui, doucement, lasse et non assouvie, enfin, je me retire. Enfin, la parole d'une femme lutte des Liettes de Vivonne ou de Madeleine de l'Aubépine. Donc, nous prendrons comme date à peu près 1570 jusqu'à 1661. Q, qui sur tous les culs remporte la victoire. Q, qui passe en blancheur la rose et les lys. J'étale en ses écrits vos beautés que j'admire. Mais surtout, je vous aime, oh beau cul tout divin. Aussi chaud que Sablon d'Afrique, je resterai devant les morts et tu me branleras la pique. Pour le plaisir, tout est foutu. Je meurs de la vérole. Sonnet sur la mort de Chausson. Ami, on a brûlé le malheureux Chausson.
ce coquin si fameux à la tête frisée. Sa vertu, par sa mort, s'est immortalisée. Jamais on n'expira de plus noble façon. Il chanta d'un air gai la lugubre chanson et vêtit sans pâlir la chemise empesée. Et du bûcher ardent de la pile embrasée, il regarda la mort sans crainte et sans frisson. En vain, son confesseur lui prêchait dans la flamme, le crucifix en main, de songer à son âme. Couché sous le poteau, quand le feu l'eut vaincu, l'infâme vers le ciel tourna sa croupe immonde. Et pour mourir enfin, comme il avait vécu, il montra le vilain, son cul à tout le monde. Courtisane d'honneur, putain spirituel, pour qui tous les péchés sont des péchés d'esprit, qui n'avait de plaisir qu'en couchant par écrit. Si l'esprit a son vie aussi bien que le corps, votre âme y sentira des traits et des transports à faire décharger la femme la plus froide. Si c'était le duc de Vendôme, fils naturel d'un très grand roi, vous n'en feriez pas plus qu'à moi? Vraiment, voilà bien de la foule pour un simple fouteur de poule. Adieu, au roi, à la justice. Je veux bien demander pardon. Je veux mourir en galant homme. À Paris. Comme on fait à Rome. Ah, ah. Ah. Alors, pour info, Bijou avait vraiment créé des poules. Bah, moi, je sais pas trop comment il a fait, franchement. Bah, non, mais je ne m'imagine pas. C'est petit une poule quand même. C'est pas gros, c'est gros comme ça, quoi. Et puis ça se défend une poule, hein. Ça a des ailes, ça a des appuis. Ah, ça a des arômes. Ça lui labourait les couilles, le pauvre. Et puis, attends, l'anus d'une poule, c'est petit, c'est tout petit. Hein, là, c'est petit. Enfin, les lèvres m'entr'ouvraient et mes têtes impressant allaient mille baisers, haletant et suçant, même cet autre-là que je sens pas l'aise, se plaignant des douceurs tandis qu'elle me baise. L'or frigarelle chaude, à son point aspirant, et quasi dedans moi toute s'incorporant, me serrant, me pressant, et découvrant sa tête comme un brave soldat qui au combat se prête, ayant les cheveux courts, me dit d'un doux regard, « Vis-tu jamais garçon, si beau, ni si gaillard ?» Trop, il est trop fort, soleil. Non, c'est point encore à toi, l'ouré soleil, hein. Va te coucher, l'ouré soleil, là. Coucher, coucher. En foutant le suave nectar que le foutre liquide, l'ambrosiage doux qui féconde le vide, pour qui le bon fouteux hardi se va battant.
Le plaisir que l'on a, que l'on va recherchant les chambrettes d'un con, que la douceur humide fait branler un gros cul qui féconde le vide. Vous dormez donc? Quoi, madame? Êtes-vous si peu sensible à des plaisirs si doux? Lors, me jetant une œillade lascive, elle me dit: non, non, mon cher désir, je ne dors pas, mais j'ai si grand plaisir que je ne sais si je suis morte ou vive. Bien ça, pauvre fille abusée. Nomme-le-moi celui qui osa nous faire un Bordeaux. C'est votre maréchal? Non, c'est votre... J'aime bien ces peintures au blanc d'une muraille, dont seulement l'objet émeut nos appétits. Mais je ris de ces fous, oh la grande canaille, qui les peignent si grands et les ont si petits. Et Perrault, que sentais-je? Oh mon Dieu, je me pâme. Je m'en vais en 3 coups te donner une autre âme. Oh, quelle âme, Perrault, animes-tu ainsi? Je crois que, sans mes vices, mon nom serait inconnu. L'autre jour, étant chez Sylvie, il me prit une telle envie de m'amuser pour un moment qu'aussitôt je troussai la dame. Et la nommant ma divine âme, je mis mon cas dans son devant. Or, dans la première décharge, trouvant l'ouverture trop large, il me vint un remords cuisant. Avec une vitesse extrême, sans pouvoir rentrer en moi-même, je revins chez nous, plein d'effroi. Au bas du ventre, large et courbe, on voyait branler par la bourbe quelques poils rarement plantés, comme joncs dans un marécage, qui était d'un venteux orage de paix, sans relâche éventé. Les aines de foutre relentes exhalaient des vapeurs puantes, peste d'essence envenimée. Qu'on me coupe les triquebilles, si jamais je trempe mes quilles, en lieu si sale et si puant. S'il y a quelque chose au monde qui mérite d'être amoureusement des dames regardées, et qui plus ardemment à l'amour les incite, petit, c'est ton grand chose alors qu'il est bandé. Tu mérites sur tous que l'on te mette en chambre et que pour t'aller voir, on baille des écus.
C'est assez. Voulez-vous que je meure? Demain, je reviendrai à la pointe du jour. Vous l'avoir fait 2 coups en moins d'une demi-heure, c'est assez travaillé pour un homme de cour. Mon ami, je vois bien que tu es hors d'haleine et que tu es trop lâche et délicate amant. J'ai, pour te soulager, la moitié de la peine. Et tu te rends déjà pour 2 coups seulement. Ce coup-là est le meilleur de tous. Encore un petit coup pour avoir cette gloire de l'avoir